garjita miwah parama suksema. Inggih riin, kaping ajeng mantuka ring Palungguh Camat Murdani Kecamatan Berawan, sané mustikayang titiang utawi sané nganggané. Sané kusumayang titiang Perbekel Désa Dawan Kelod, Ida Bendésa Désa Adat Dawan, sané kusumayang titiang, sané wangiang titiang Ketua BPD miwah Ketua LPM Désa Dawan Kelod, sané kusumayang titiang, Ketua Tim Penggerak PKK Désa Dawan Kelod, sané wangiang titiang, para kelian banjar adat sané wénten ring wewidangan Désa Adat Dawan, sané kusumayang titiang, kelian subak Dawan sané kusumayang titiang, para kepala sekolah SD, SMP ring wewidangan Désa Dawan Kelod sané kusumayang titiang, PLD Désa Dawan Kelod sané wangiang titiang, sané wangiang titiang panuréksa Wimbakara Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod, para panyuluh basa Bali, pamilet Wimbakara taler Ida Dané sareng sami sané sampun rauh iriki ring parikrama Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod sané tan prasida antuk titiang nyarca siki kalih sané tresna sihin titiang. Sadurungé titiang nglanturang acara puniki, iring titiang Ida Dané sareng sami ngaturang pangastiti puja majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, riantukan Ida sampun suéca mapica panugrahan mawinan acara puniki prasida mamargi sakadi mangkin. Malarapan antuk ngaturang puja pangastiti pangastungkara, Om Swastiastu. Ida Dané sareng sami, sané mangkin uningayang titiang indik dudonan parikrama Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod nemonin rahina Buda Pon Wuku Bala pinanggal Maséhi 16 Fébruari warsa 2022 inggih punika, kaping pertama pamungkah, kaping kalih puja mantra, salanturnyané sambrama wacana saking Perbekel Désa Dawan Kelod, sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod kacihnayang antuk ngedig tempur. Salanturnyané parikrama Wimbakara Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod, kaping lima atur uning indik jayanti pacentokan Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod, lan kaping enam pamungkah. Sakadi asapunika indik dudonan acara Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod puniki prasida antuk titiang ngaturang. Inggih para atiti miwah uleman sinamian, sané mangkin titiang lanturang parikrama Bulan Basa Bali puniki antuk puja mantra. Titiang nunas majeng ring Ida Dané sareng sinamian mangda ngantos. Inggih, majeng ring sang sané polih anongan urusan. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Namo Astu Te Ganapati. Sarwa karyang prasiddhiyatu mama karyang prasiddhiyatang. Om Hyang Parama Kawi, sembah pangubakti aturang titiang. Ida pinaka déwataning manusa, pamrelinan papa letah dusta durjana mansa sami. kastitining jagat sané mapica wara nugraha karahayuan jagat. Om Hyang Parama Kawi. Rahina mangkin Buda Pon, wuku bala pinanggal Masehi 16 Februari warsa 2022. Pemerintah Désa Dawan Kelod ngamargiang parikrama Bulan Basa Bali sané mabantang Danu Kerti Gitaning Toya Anom. Mangdané prasida mamargi antar miwah labda karya manut napi sané kaartayang. Om Hyang Parama Kawi pinaka téjaning jagat. Rahina mangkin titiang ngaturang sembah astiti nunas galang apatan mangda doh saking marabayu, mangda prasida mamargi nganutin dharma agama. Om Sriyam Bhawantu Sukham Bhawantu Purnam Bhawantu Sama Sampurna Nama Swaha. Om Santi, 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 Om. Ratu Ida Dané sareng sami, sané kayun titiang durusang ngawalin. Sadurungé titiang nincapang acara puniki, réntetan sampun kapisuguh pemuda Sumatra sané sampun wénten ring ajeng Ratu Ida Dané sareng sami, durusang ngarsa. Inggih punika sambrama wacana saking Perbekel Désa Dawan Kelod, sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod, warsa 2022. Majeng ring Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod, galah kaping. Ini agak kedoan, belakang depan itu. Karena ini betul-betul. Inggih, sadurung ngantos matur-atur. Urayang titiang aturang wasta panganjali. Om Swastiastu. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam Bima Santi. Damai. Ajebos mangkat karena instruksi gubernur tegas. Pak Ketua BPD, mohon niki mungkin harus ada humas niki. Harus ada emas. Jadi mohon maaf untuk ketidaknyamanannya. Jadi titiang jebos bahwasanya ini menjadi agenda rutin, kéwanten sadurungnyane lugrayang titiang ngaturang ring dané jero bendésa sané banget kusumayang titiang. Ampura, Bapak Camat sané kangenin, Pak Madé Karya Kecik Desa, Bapak Ketua BPD, naler oleman sané lianan sané sampun kawacak ring pangenter acara sané muni, sané nénten prasida titiang aturang siki kalih. Sané kapertama titiang nunas pangampura malih minabta ring sajeroning atur titiang, basa bacika nénten manut ring sajeroning tata titi basa sané patut. Lugrayang titiang ngluntur pangampura, kénten naler ring sajeroning pamargi upakarna rahina mangkin nénten paripurna, nah, titiang ngluntur pangampura naler. Niki merupakan satu kewajiban bagi kita semua, karena jelas Perda tingkat 1, Perda provinsi, kemudian Pergub, jelas mengatur kita punya kewajiban untuk penggunaan perlindungan penyelamatan terkait dengan bahasa, aksara, sastra, dan lain sebagainya. Kéwanten lugrayang titiang takut salah ya. Jadi titiang campur kémanten. Karena kalau pura-pura bisa, kalau terus salah, lebih fatal lagi. Nggih, lugrayang bisa. Pelaksanaan Bulan Bahasa ring Désa Dawan Kelod niki ring tahun 2022 niki sampun mamargi sané kaping tiga, ya, sané kaping tiga, sané bersumber dari kegiatan niki, bersumber dananya dari APBD Désa Dawan Kelod yang sudah menjadi agenda rutin, yang mana tahun ini mengambil tema Danu Kerthi Dipaning Toya Ening. Jadi kurang lebih mungkin mohon diluruskan oleh bos kalau salah. Kurang lebih mungkin artinya air sebagai sumber pengetahuan, ya, sumber pengetahuan atau sumber kehidupan. Jadi filosofi air yang dimaksud mungkin mengalir, kemudian sama halnya pengetahuan terus menerus mengalir, tidak terputus-putus. Jadi pengetahuan itu terus mengalir, terus berkembang dari zaman ke zaman, dari masa ke masa. Jadi itu yang mungkin filosofi yang bisa kita tangkap dari tema Bulan Bahasa tahun ini. Kemudian Bulan Bahasa tahun ini kita harapkan ada peningkatan dari tahun sebelumnya, walaupun di tengah situasi masih situasi pandemi, jadi kita harus berdesak-desakan juga dengan kegiatan yang lain, sehingga kita harus berjuang juga bagaimana kegiatan ini dapat kita anggarkan secara maksimal. Jadi bersyukur Pak Ketua BPD, kemudian dievaluasi di kecamatan, kegiatan ini dapat kita laksanakan di Dawan Kelod. Mudah-mudahan tahun depan juga, Pak Ketua, bisa kita lebih maksimalkan lagi. Itu harapan kita bersama. Jadi sekali lagi terima kasih yang sampaikan, terkhusus alit-alit, yowana, malar ibu-ibu PKK, sané sampun sayaga, sadia nyarengin wimbakara rahina mangkin. Terlepas apapun hasilnya, mari bos-bos, ledangan Ini tempat bagi kita semua untuk menunjukkan kreativitas, untuk kita bisa berkreasi, mengekspresikan kemampuan kita masing-masing. Yang jelas, kalaupun tidak ada kesempatan menjadi Jayanti hari ini, tahun depan masih ada kesempatan, atau di event-event yang lain juga masih ada kesempatan. Terima kasih pula kepada seluruh dewan juri yang bisa melaksanakan tugasnya hari ini. Jadi Dayu, kemarin tiang tanya, "Penuh, Pak, tenang, ngalih juri." Jadi, ya sudah, kalau penuh, termasuk Dayu nanti nggak usah di Dawan Kelod lagi, ya kan? Ya. Pang sepalan sing maan tiang penyuluh basa Bali di Dawan. Tapi lemesnya tiang, ngepak banget tiang. Akhirnya tiang terima di Dawan Kelod lagi. Jadi di tengah kesibukan apa menjalankan tugas-tugas sebagai penyuluh bahasa Bali di seluruh Kecamatan Dawan ya, masih bisa membantu desa-desa di dalam melaksanakan penilaian berbagai lomba. Kurang lebih nika yang bisa saya sampaikan dengan tidak mengurangi rasa hormat karena pembawa acara tadi mengamanatkan titiang untuk membuka, satu kehormatan. Pak Made Karya mewakili Bapak Camat, titiang nunas sambrama wacana sekaligus kehormatan untuk membuka parikrama ring mangkin. Galah aturang titiang. Inggih, suksma galah sané kaida sareng titiang. Tiang pura titiang sareng. Sadurung titiang matur atur, lugrayang titiang aturang pangaksungkara. Om Swastiastu. Salam Gema Santi. Majeng Bendésa Dawan, sané suksmayang titiang, Pak Mekal taler nggih. Angga Ketua BPD, wénten taler uleman, sané sampun prasida nyarengin pamargi wimbakara Bulan Basa Bali iriki ring Désa Dawan Kelod. Sané suksmayang titiang, pamekas niki peserta wimbakara samian, alit-alit ini, yowana wénten taler krama istri, sané tresna sihin titiang. Titiang permaklumkan, sepatutnya sané wénten iriki, rahina sané mangkin Bapak Camat, duaning beliaunya niki rahina mangkin nyarengin Bapak Bupati ring Désa Paksebali, irika wénten kegiatan bedah désa. Artinya ring kecamatan sampun berbagi, wénten Pak Sekcam nyarengin ring inspektorat, wénten pembinaan, paralikan keuangan ring kecamatan, titiang iriki kasih-kasihan lianan wénten monitoring, wénten vaksin sareng prokes. Minab kawéntenan titiang iriki mabuat wénten sareng sami iriki. Iwau sampun kaodarang nggih sareng Pak Mekal, kemudian kegiatan Bulan Basa Bali rahina sané mangkin ngawitin sané kapat nggih, kaping pat nggih, warsa 2022 nggih. Karena niki adalah program wajib, wajib dilaksanakan oleh pemerintah dinas désa, wénten taler Désa Adat Soang-soang sajebag Bali, kénten. Sampun kaunggah ring Perda nomor 1 wau sampun kaodar ring Pergub nomor 8 warsa 2018. Nah, rahina sané mangkin pamargi Bulan Basa Bali kaping pat niki. mengambil tema, kan, temanya ini nénten titios, Danu Kerthi Gitaning Toyakning. Makna dari tema punika ampun koda sareng Pak Mekel, ya. Air sebagai sumber pengetahuan. Nah, yang kita mau tegas mungkin iwau sampun analisisnya diperjelas, akhirnya mungkin contoh, teman-teman. Niki timbal balik niki, wénten para tokoh, para penglingsir, wénten niki, punapi mangdané sané mawasta bahasa, sastra lan aksara Bali prasida kalimbakang, ngerti ya? Kalimbakang majeng generasi duéné, majeng alit-alit duéné, majeng yowana, kénten taler masyarakat sané lianan. Nah, punapi pamarginé, pamarginé nénten nganggén batasan. Nah, ring dija wénten galah, wénten niki. Ring jeroan soang-soang, ring keluarga, ring lingkungan masyarakat, ring institusi, kénten. Mangdané tetep ngreptiang pamargi bahasa, aksara lan sastra Bali. Nika sané kapertama. Sané kaping kalih, majeng alit-alit duéné sareng sami, kénten. Sampunang surut-surut jagi pacang mlajah sané mawasta bahasa Bali. Karena niki adalah bahasa ibu duéné, kénten niki. Yéning sampun jumenek ring Bali, nikilah bahasa pokok duéné. Nah, mlajah niki ring sini harus, ya, ring keluarga sareng orang tua, ring lingkungan sareng tokoh-tokoh, ring institusi, ring sekolah wénten sareng guru-gurunya, guru. Nika banget pinunas titiang. Nah, niki sané kaping ungkur, Pak Mekel, ya, titiang nunas, yadiastun rahina sané mangkin wimbakara bulan basa Bali duéné mamargi tigang wimbakara napi kalih? Tigang wimbakara nggih. Banget pinunas titiangé, nénten. Nyabrang warsa sané jagi pacang rauh, mangda nginutin petunjuk sané sampun kaicén saking provinsi. Yén dados mangda prasida nglimbakang nénten manten wénten kegiatan nyurat, ngwacén lan masatua Bali, yén dados pinunas sekadi warsa mangkin nénten debat. Tenang ya, debat. Sareng yowana, antar yowana ring SD Banjar-Banjar, nénten ke depan. Wénten mapidarta, nénten, untuk calon-calon generasi pengganti bendésa, nénten, niki. Seruning jangan bendésa ini sampun puput, mangda wénten nyawis nglanturang, nénten. Nggih, wantah sapunika titiang piteges matur atur, minab wénten maksudna atau titiang lungsur geng rena pangampura. Malarapan antuk nguncarang Om Awighnam Astu Namo Sidham, wimbakara bulan basa Bali empat ring Désa Dawang Kelod titiang bungkah secara resmi. Nggih. Ampun nginep titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring Perbekel Désa Dawang Kelod kasarengin olih dané Camat Dawang sané kaanganin olih Kasi Sosbud, punika naler Ketua BPD, Ketua Penggerak PKK Désa Dawang Kelod, dané Ida Bendésa mangda nyarengin mungkah parikrama bulan basa Bali puniki. Parama suksma aturang titiang majeng ring Bapak Perbekel, punika taler Bapak Camat sané kaanganin olih Kasi Sosbud, titiang nunas mangda mawali malih ring genah. Sadurunge parikrama puniki lanturang titiang, terutama titiang ngaturang swasti prapta majeng ring Manggala Dinas Kesra Kabupaten Klungkung sane sampun prasida rauh, Ibu, swasti prapta Sedawan Kelod. Punika taler majeng ring Bapak Babinsa sane sampun prasida rauh. Punika taler majeng ring penyuluh agama Desa Adat Dawan sane sampun prasida rauh, Ibu. Para atiti miwah ida dane sami sane wangiang titiang, sane mangkin kicapang titiang, parikrama salanturnyané inggih punika parikrama Wimbakara Bulan Basa Bali Desa Dawan Kelod majeng ring pamilet wimbakara sareng sami sane mangkin atur uningayang titiang indik genah wimbakara. Duaning kaepah dados kalih genah sakéwanten samian kalaksanayang ring Balai Banjar Pande iriki. Majeng ring pamilet wimbakara nyurat aksara Bali, mangda nyujur genah ring belakang panggung, irika sampun wénten sané nyanggra ring genah wimbakaranyané. Punika taler majeng ring pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali tingkat SMP, mangda nyujur genah wimbakara ring belakang panggung. Lan majeng pamilet wimbakara masatua Bali, krama istri utawi ibu-ibu PKK mangda kantun jenek meneng iriki, duaning iriki genah wimbakaranyané. Majeng ring angga panuréksa sareng sami galah aturang titiang inggih durusang mangda nyujur genah soang-soang. Sidayu Klungkung, masyarakat sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan sumber daya manusia. Gema Santi, Gema Santi. Kita santun inovatif. Gerakan bersama dengan kedamaian, kita bisa buat keindahan. Hey! Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan sumber daya alam. Gema Santi, Gema Santi. Kita unggul dan sejahtera. Gerakan bersama dengan kesabaran, kita bisa buat keindahan. Bersama, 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 bersama. Sejahtera. Marilah, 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 marilah. Gema Santi. Sané mangkin sareng titiang, Bapak Perbekel BPD LPM, sané jero désa, para leluhur sami, sané mangkin désa titiang sakasiki, sané wangiang titiang. Inggih mungguing pamargi wimbakara utawi lomba masatua Bali, rahina kadi mangkin pacang kawitin titiang. Sadurung parikrama kawitin titiang, uningang titiang kidik ring para pamilet utawi ring para peserta sané nyarengin ring wimbakara utawi lomba masatua Bali. Uningang titiang sané pinaka kriteria sané sampun kasungkemin, sané sampun kicén saking angga panitia. Uningang titiang sané pacang katurutsain, sané kapertama inggih punika keutuhan satua. Ibu-ibu para pamilet sareng sami durusang masatua ring ajeng. Punika nénten kaitung utawi nénten kaitung dengan waktu. Durus masatua dados puput. Samanten sané kaping kalih vokal, vokal ring sajeroning masatua. Sané kaping tiga kemampuan bercerita. Sané kaping pat penghayatan, sané kaping lima bahasa. Menawi wantah kadi punika sané pinaka kriteria sané pacang katurutsain olih bos. Inggih, nglantur kadi mangkin sané molihang nomor undi 01. Raris titiang aturin tampil. Inggih, wantah kadi punika titiang, kita untuk barang satu. Om Santi, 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 Om. Pak, los soang lu, Pak. Itu aja. Pak, Pak. Om Swastiastu, aturang titiang, Pak, ring para semeton titiang sareng sami. Sané wangiang titiang para uleman sané rauh rahinané mangkin, para panuréksa sané wangiang titiang, naler para peserta utawi para semeton sané sampun rauh ring rahinané mangkin. Siap. Sané mangkin titiang ngangganing PKK Banjar Pande pacang ngaturang satua sané mamudra Harus sensor tuh. Pedanda Baku. Kaketus saking wacana basa Bali. Sapunapi indik daging satua puniki, ngiring sareng-sareng mangkin pirengang. Nah, sing nih, sini. Di siang harus nih. Nah. Ampura. Mau sensor tuh. Wénten tuturan satua, kedis cangak. Ipun kedis putih sané mabaong lantang. Sané ring critané puniki kabaos Pedanda Baku. Ipun I Kedis Cangak puniki dueg pisan ngrecikang daya. Mangdané ipun polih ngwangsa para ulam né wénten ring tlaga Kamudan. Ngraosang indik tlaga Kamudan, kocap ring tlagané punika asri pisan. Magenah ring duang wana. Mimih toyané ening sakadi kaca, akéh wénten taru. Ulamnyané akéh irika, minakadi ulam lélé, ulam jair, wénten ulam nyalian, yuyu, udang, miwah sané tiosan. Nika mawinan nyaprang rahina ipun I Kedis Cangak rauh ka tlagané punika ngrereh tetadanipun. Sané mangkin wénten sampun makudang-kudang rahina, nénten malih wénten ulam sané nampek. Saking rika mangkin I Kedis Cangak ngrecikang daya. Ipun mapi-mapi sedu. Nénten malih ipun ngwangsa para ulamé irika. Ipun mrika makeber, matinggah di duuring batu sisin tlagané. Mapanganggé sarwa putih, nganggé anting-anting, maselempang, magenitri miwah maketu mimih jayakti minakadi pedanda né luih ipun drika. Ningak, mangkin solah I Kedis Cangake buka kéto sané malianan. Ditu lantas pakrimik para ulame mataken, napi ngranayang ipun I Kedis Cangak nenten malih ngwangsa para ulam. Ne mangkin rauh i ulam nyalian mriki matakon kapining I Kedis Cangak. Sapuniki ipun teka ngigel ngegolin I Kedis Cangak. Nyelung, nyelung, keningan. Sampunang pikutarian. Kénten ngéwérin I Ulam Jair kapining I Kedis Cangak. Ditu lantas makenyem tur maraos I Kedis Cangak kapining para ulam. Eh, cening, cening, para ulam sami. Unduk bapa buka kéné, tusing ngelén, ené tuah ja suba sangkaning Ida Sang Hyang Embas. Nah, jani cening, cening para ulam sami. Bapa lakar nuturang unduk bapa, napi ké bapa makada buka kéné. Kéné cening mai pauk-pauk tinuang satuan bapané. Cening, cening para ulam sami. Ipidan bapa taén gelem keras. Tusing nyidang bangun bapa. Kebus dingin awak bapa. Batuk pilek bapa ditu mirip bapa kena corona, cening. Kadén bapa, suba bapa lakar seger. Méméh buin teka-teka i Omikron. Ditu bapa kadi karantina, cening, cening. Nanging sangkaning suéca Ida Hyang Widi, dini bapa jani kicén slamet kadi seger. Disubané kéto lantas masemaya bapa kapining déwék. Suud bapa ngamangsa para mina sané wénten ring tlagané. Bapa pacang margiang yak darma. Suud bapa malaksana himsa kama. To mawinan bapa jani dadi pendek, pedanda sakti cening. Sapukénten raos ipun I Kedis Cangak kapining para ulamé. Mimih masriak para ulamé mangkin rauh. Nénten malih ipun takut kapining I Kedis Cangak. Lantas sampun kénten, mangkin malih mapajar Ida Pedanda Baka kapining para ulamé. Bekadong isi mik depen ini. Pang patuh. Cening, cening para ulam sami. Becakra tuh. Mungguing bulan Oktober sané pacang rauh. Ditu para bendégané lakar teka nguug tlagané. Ngejuk sami para ulamé driki. Becik-becikang ragan cening-cening, pedalem bapa nolih cening. Drika ipun masolah mapi-mapi sedu kapining para ulamé. Cening, cening. Yén dadi kebes sampai bapa terbang cening, pang nyidang cening makeber nuju ngungsi tongosé ané lén. Kujang bapa jani cening, cening bapa sing nyidang orang apa. Sakadi sapunika, ipun Sang Pedanda Baka mapajar kapining para ulam. Mangkin mireng raos ipun Sang Pedanda Baka buka kéto. Suba takut para ulamé ngenehang indik ané jagi rauh. Drika wénten mangkin ulam nyalian teka. Nunas kapitulung, nunas pamargi, mangdané ipun prasida kaslametan. Sapuniki iuran nyalian rauh. Masadu sapining ipun Sang Pedanda Baka. Lugrayang titiang Pedanda. Titiang nunas pangampura. Sané mangkin nunas tiang tulung kapining Ratu Pedanda sané subaktiang titiang. Wénten semeton-semeton titiang akéh, Ratu. Prasida indik Ratu mangkin ngicén kapitulung kapining semeton titiang para ulam sami. Prasida yén Ratu mapitulung tekéning titiang, Ratu. Sebet keneh tiang, Ratu. Kadi kénten nunas ipun i ulam nyalian kapining pedanda. Drika, ring manah pedanda bakané makenyem ipun sawiréh napi sané apian sampun kapikolih. Sakéwala ipun taler mapi-mapi sedu ngindikang napi sané katibén olih para ulamé drika. Mangkin malih ipun mapajar. Sapuniki ipun mapajar. Nggih, cening-cening para ulam sami. Né jani bapa ada pamargin becik buat cening-cening jak makejang. Ditu di selatin gunung ada telaga gedé. Yéhné ening kadi toya. Minab becik anggon cening ngungsi. Nah, bapa nyadia mapitulung kapining cening jani jak makejang. Sakéwala adéng-adéng malu cening. Bapa tusing ngidang ngentar ngeperang cening makejang acepok. Kanggoang yén sakabesikin bapa nyabran rahina. Sakadi sapunika papajaripun Sang Pedanda, mangkin nyanggupin para ulamé pacang kagingsirang ka genah ané luung. Risampuné punika, mangkin sampun galah para ulamé jagi kagingsirang. Rauh pakeben ngindang ipun I Kedé Cangak ngadeg di duur batuné sisin telagané. Sapuniki ipun mapajar. Eh, cening, cening para ulam. Né jani bapa ngawit lakar ngeperang cening. Nyén, nyén si malu kakeberang bapa? Mai, mai, mai cening nampek. Drika rauh i ulam lélé. Mimih léléné lemuh. Ikuhné kenjir. Gedé, bé lantang kumisné. Teka ipun. Mrika ipun masadu kapining ipun Sang Pedanda. Aduh, Pedanda. Titiang nunas sané kapertama jagi kakeberang. Titiang edun nika nawang genah baru. Drika Sang Pedanda nyanggupin tur mangkin ngeberang ipun i ulam lélé. Nah, mangkin disampuné ring tengahing margi. Drika wénten batu Gedé. Kor elebang, kor glegugan, ipun I Ulam Lélé. Klincu, klincu. Sakadi nika ipun maklejutan duur batuné. Kapatuk tenggek ipun sareng kedis cangak. Cetok, mimih. Malih mangkin kapatuk awakipun. Cetok, mih. Tebel dagingipun. Pas sinah sampun nika bi, jeg enak gati, kénten. Ten bina kadi ayam KFC nika mangkin sabilang rahina ipun Sang Pedanda ngawit ngeberang para ulamé, nanging ten wénten uning ring tengahing margi ipun kamangsa. Sané mangkin wénten I Ulam Yuyu. I Ulam Yuyuné puniki saking awit sampun nénten percaya kapining ipun Sang Pedanda Batu. Ipun masadu kapining para semetoné I Ulam Jaé, Ulam Yalian. Nanging nénten wénten semetoné sané nguguh. Sawiréh ipun déwék makeneh buka kéto, bungkemnyané ten nyidang ngraos napi. Né mangkin sampun galah ipun pacang kakeberang. Rauh Sang Pandita Baka nyagjagin I Ulam Yuyu, tur mapajar ipun drika. Cening, cening Ulam Yuyu. Jani galah cening kakeberang bapa. Mai, mai cening teka, teka cening magisian. Pang sing ulung ngencanang cening di marginé. Kajapit baongipun sareng I Ulam Yuyu, kakeberang ipun tegeh nambung. Risampune mangkin ring tengahing margi, drika ipun nguningang mimi akéh pisan wénten tulang-tulang ulam mabrarakan. Wénten di duur punyan kayuné né nyangkut. Wénten ring duur batuné né nyelekak. Wénten masih nika ring tanahé mabrarakan. Sangkaning jejeh gedeg basangné I Yuyu. Ditu lantas kacingak basang I Kedis Cangaké gedé. Sinah suba liu, ubuhané totonan ngamah para ulamé sami. Ditu lantas kacapit basangipun I Kedis Cangak. Cék, kénten ya. Kénten. Nangis kapitulung I Kedis Cangak nunas pangampura kapining I Ulam Yuyu. Ampura, titiang Ulam Yuyu. Titiang nénten pacang ngwangsa para ulamé mangkin. Nunas titiang lebang, lebang titiang Ulam Yuyu. Ditu lantas I Ulam Yuyu malih maraos, "Eh, iba Kedis Cangak. Né jani keberang gelahé buin mawali kema ka telaga kamudané." Drika nyanggupin Sang Kedis Cangak malih mawaliang ipun I Ulam Yuyu ka telaga kamudané. Nah, né mangkin risampuné sampun rauh ring telaga kamudané. Drika I Ulam Yuyu nyapit baong I Kedis Cangaké kantos pegat tur padem. Inggih, para semeton titiang sareng sami, risampuné mangkin padem Sang Pedanda Baka utawi I Kedis pipis cangak, sinah, satuané sané lanturang titiang sampun puput. Nika satua sané kalanturang titiang pinaka sesuluh idup iraga ring gumine. Becik iraga malaksana, sinah becik katampi iraga, bahagia kawekas. Taler yéning sampun margin iraga nyelekang anak, ngricikang daya mangdané prasida ngapikena iraga yadiastun nyakitin anak, sinah neraka sampun sami pacang kasanggra. Sakadi punika satuané rahinané mangkin, titiang nunas kapining para semeton sareng sami, yéning wénten iwang titiang, parilaksana utawi napi sané lanturang titiang nénten manut ring manah, lugra titiang nunas pangampura. Pinaka panyineb titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, menawi tepuk tangan untuk penampilan nomor urut 01. Lanturang sané mangkin sané molihang nomor 02. Terus. Om Swastiastu. Punapi gatra semeton tiang sareng sami? Dumugi saga becik tur rahayu ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ring galah sané becik puniki, titiang PKK 1 Banjar Dlodbog jagi mawiracarita, murdanyané Bé Jelek Tresna Keluarga. Mirengang nggih sareng-sareng. Wénten katuturan satua, Bé Jelek Tresna Telaga. Dugasé pidan, wénten telaga ané madan Telaga Alpasari. Telagané asri, linggah, dalem, tur ening pesan. Di sisin telagané mentik saluir punyan-punyanan ané mabunga, ané nedeng kembang, boné miik ngalub. Di tengah telagané mentik punyan tunjung kaiter ring bana kudang-kudang bé. Wénten bé jelek, bé lélé, emas, wénten udang, yuyu, muah sané lianan. Kacritayang mangkin, I Bé Jelek ané manyama ngajaka tetelu. Ané madan I Gancang, I Gancing, lan I Gancung. Makatelu tusing taén madan makisir uling telagané ento. Pada suka rena, seger waras saja tetelu. Tusing taén madan kok pakéweh, tusing taén madan kuangan tetedan. Uling pidan kadén suba ngoyong di telagané ento, tusing taén ané ngrasa keneh sebet. Sakéwala, ritatkala nuju sasih katiga, kangkang kaadanin tekén anaké wiku, kala ento pragat panes, makrana limuh, tusing pati ada ujan. Buk di tanahé makeber, i kekayuan nandang lara, ban panesé tanpa ujan. Tanah, tegal, uma, makejang maempuging, tusing prasida katandurin. Kéto masih di Telaga Alpasarané ngancan ngesngesan. Ritatkala yéh telagané buin atenga bandingan cené malunan, ditu ada tunggak kayu ané pidan nilem jani sampun nginil. Ditu I Gancang marerembug mapitungal ngajak adinné makadadua. Kéné raos I Gancang tekén adin. Cai gancing ajak gancung. Sawiréh kéné kepus guminé, sing buungan jani iraga kanepukin pakéwuh. Apa mawinan? Krana mangkin sasih kangkang, suba pasti enyap yéh telagané ulian tusing pati ada ujan. Kénkén betih iraga jani, apang nemu rahayu, tusing nepukin pakéwuh cara kéné. Keneh beliné, lan aluné kalahin telagané ené, ditu nu ada yéh rebesan membah, lan tutu-tutu. Disubané iraga teked di sisin pasihé. Ditu iraga tusing ngandang semanang sayur, krana yéh tusing tetaén enyap. Mirengang raos beliné I Gancang kéto, masaut adiné I Gancang. Beli, Beli Gancang. Beneh buka raos beliné. Icang tusing ja maboya tekén pepineh beliné. Sakéwala, satondéné madan enyap yéh telagané, iraga tusing ngandang semanang sayur, Beli. Krana tusing ada jadmané nawang buin pidan patekan ujané. Pidan ja enyap yéh telagané, mai kayang to jalanang pepineh beliné. Mirengang raos beliné makadua mapitungan, milu adiné ané cenikan masaut. Kéné raosné I Gancung. Kéné nah belin tiangé makadadua. Apa pesan bes sanget bes liu kenehang. Yén manut kén keneh icangé, tusing ja pantes iraga ngalahin telagané ené. Mawinan dini iraga lekad. Tur kéto masih kelih cara jani. Dini iraga setata nemu tetedan, setata nemu rahayu. Jani, mara ada pakéwuh bedik kéné, nagih kalahin kita telagané. Aduh, nista pesan rasané idepé yén kéto, Beli. Papa dosa, kaadanin anaké ané sing tresna tekén pakawitan tur tanah palekadan. Mawinan dini icang lekad. Bang suba, dini masih tongos icangé mati. Paduman ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, jani-jani gaman. Disampuné kéto raos adiné makadadua, buin masaut beliné I Gancang. Nah, yén kéto ya keneh cainé jak dadua, icang tusing magedi masih ring telagané ené. Beli nak tusing ngesap matresna kén nyama, sing ngesap matresna kén tanah palekadan. Jani mai raga pageh payasa tur nunas mangda Ida Sang Hyang Widi Wasa suéca nedunang ujan. Apang rahayu raga dini makejang ngoyong di telagané. Disampuné kénten, déréng madan enyap yéh telagané, saget suba gulemé magrudugan. Sinah ené suécan Widi nyalantara nedunang ujan antuk damuh Idané. Kéto katuturan satua I Bé Jelek ané manyama ajaka telu. Saling tresna nyalanin nyama, paras-paros mapitungan. Tresna tekén tanah palekadan, tur setata pageh mayasa. Sangkaning tresna tur pageh mayasa, astiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamuputné nemu rahayu. Inggih, wantah asapunika satua sané prasidayang katur titiang ring rahina mangkin. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura, pamuputnyané titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih sané mangkin, sadurung titiang lantur pacang masatua, icén titiang nunas galah pacang nyinahang anggit. Wastan titiang Ni Nyoman Ayu Ningsih saking warga Banjar Sangging, Désa Dawan Kelod. Inggih sané mangkin titiang pacang masatua nyatuayang parindikipun I Pangangon Bébék. Kacrita daweg dumun wénten pangangon bébék sané madan ipun I Panmeri. Sangkan ipun madan Panmeri, dugasé ipidan ipun kocap madué memeri akéh pisan, nika mawinan ipun kawastanin Panmeri. Sakéwanten lasure nénten dados kelidin, Panmeri punika memerinnyané wénten satak ukud memerinnyané ngemasin mati sawiréh keni grubug. Ring sampuné asapunika, wénten kocap kantun memeri malih asiki, memeriné punika berag, dekil, sawiréh asapunika, Panmeri sayang pisan tekén memeriné punika sané kantun malih asiki. Selid sanja memeriné punika kagaénang amah-amah. Setata nyén Panmeri ngajak memeriné punika, kija ja memeriné nika, kija ja Panmeri magedi setata memeriné nika nutug uling duri. Diastun ja Panmeri ka tegalé ngarit sané mangkin kacariké ipun ngumbek, setata nyén memeriné punika nutug uling duri sambilanga ia mamunyi, "Kuik, kuik, kuik. Kuik, kuik, kuik." Kénten ipun memeri. Sané mangkin gelisang cerita, sampun sanja gumine durung janten memeriné Panmeri teka. Irika sampun Panmeri mangkin paling mrika ngalih-ngalihin memeri, sakéwanten memeriné nénten tepukina. Kacritayang titiang sané mangkin, mrika sampun joh ngalih memeriné ngirig-ngirig telabah, sakéwala nénten taler kapanggih. Teked di tanggun telabahé Panmeri drika raris wénten punyan asem sané gedé, tur malih wénten batu gedé drika. Drika raris Panmeri masandekan sambilanga ngrenung. Uduh, Déwa Ratu, adi kali jani merin tiangé kondén teka, kija ya lakuna melali, kénten Panmeri ngrenung. Risampuné asapunika, raris wénten anak gedé selem teka uli di samping batuné. Anaké gedé selem punika awakné gedé, tangkahné mabulu. Matané nelik buin sada barak, giginé rangap tur macaling. Ih, Déwa Ratu, jejehné ia I Panmeri. Sawiréh kéto jejehné Panmeri, lantas ngejer awakné Panmeri, buina batisné ngejer. Buin misi lemet, tusing ia nyidayang majalan. Lantas ditu Panmeri ngoyong, disubané lantas kéto, kepaekin ia baan i anaké gedé selem totonan, buin ngangetang ngejer awakné. Nah, disubané lantas kéto, anaké gedé selem totonan maukin Panmeri, sambilanga ngraos, "Wéh, Panmeri, ngudiang dini ngoyong, suba sandikala né gumine, adi nu dini ngoyong, apa né karana dini?" Kéto anaké gedé selem totonan mamunyi. Disubané buka kéto, buin ngangetang ngejerné Panmeri. Wiréh kéto dadi Panmeri jani masaut sambilanga ngejer. Titi, Tiang dini lakar ngalih memeri meren tiangé uling tuni, tusing ada mulih meren tiangé ilang dini. Kéto I Pan Meri masaut. Nah, disubané kéto, buin Anaké Gedé Selem Totonan masaut. Nah, oh, kéto. Nah, ngoyong malu dini. Jani jemakanga ja meriné. Kénten Anaké Gedé Selem punika masaut. Disubané lantas kéto, masileban Anaké Gedé Selem Totonan ilang ditu di samping batuné. Buin kesetné, buin ia teka ngaba memeri. Memeriné totonan ané abana ajak Anaké Gedé Selem Totonan, uluné alus, uluné jangih. Terus disubané lantas kéto, paokina kén ia I Pan Meri, "Wéh Pan Meri, né memerin cainé." Buin lantas Anaké Gedé Selem, buin lantas I Pan Meri masaut, "Tidong, tidong, ento dong meren tiangé," kéto ia Pan Meri masaut. "Oh, lamun kéto, nah jemakanga nyén jani buin memeri." Kéto Anaké Gedé Selem Totonan buin mamunyi, buin kesep, buin ia teka ngaba memeri. Memeriné ané abana jani, awakné gedé. Buin siteng. Nah, alén adep, sinah bakal mael payu. Kéto nyén. Disubané lantas kéto, buin ia Anaké Gedé Selem Totonan ngraos, "Wéh Pan Meri, né memerin cainé," kéto ia Anaké Gedé Selem Totonan mamunyi. Buin Pan Meri masaut, "Tidong, tidong, ento anak dong meren icangé, meren icangé anak berat, buin misi bengil. To anak dong nyén meren icangé," kéto nyén munyin Pan Meri. Disubané lantas kéto, Anaké Gedé Selem Totonan bengong ia. Sambilanga makeneh-keneh. Disubané lantas kéto, buin Anaké Gedé Selem Totonan makén I Pan Meri sambilanga mamunyi, "Béh, ené mara saja jelema jujur, belog polos, kéngkén ja gelahné, kéto akuina," kéto munyin Anaké Gedé Selem Totonan. Lantas suba kéto, buin Anaké Gedé Selem Totonan nyemak memeri. Né jani ané jemaka meriné bengil, tur berat. Lantas buin baanga Pan Meri, "Pan Meri, né meren cainé, sawiréh cai anak jelema jujur tur polos, ané jani waké lakar maan cai ngidih memeri buin aukud." Kéto Anaké Gedé Selem Totonan mamunyi. Disubané lantas buka kéto, bih, kendel pesan ia I Pan Meri, lega pesan ia Pan Meri, prajani gedé bayoné nglejak ia Pan Meri. Kénten disubané lantas kéto, kéné Anaké Gedé Selem Totonan mamunyi, "Pan Meri, né aba memeriné mulih, melahang pesan nyén ngupapira, apang prasida nekang asil," kéto Anaké Gedé Selem Totonan mamunyi. Disubané lantas kéto, kendel pesan ia Pan Meri, mulih ngaba memeriné ané dadua totonan. Disubané teked jumah, melahang pesan nyén meliara memeriné ento. Sai-sai memeriné totonan, baanga amah-amahan, kanti énggal pesan ia gedé. Disubané lantas gedé memeriné totonan dadi bébék, bébéké totonan mataluh jani liu pesan. Lekad lantas taluh bébéké totonan dadi memeri. Jani ké Pan Meri ngelah memeri liu pesan. To jani Pan Meri adepa memeriné totonan kanti dadi sudagar memeri, sugih ia jani Pan Meri, sawiréh ia liu ngelah memeri. Nah, kéto nyén lén anaké malaksana jujur tur polos, patut. Inggih asapunika sané majudul I Pangangon Bébék, asapunika nyén sakuané sané majudul. Tur ipangangon bébék. Sané mangkin yéning kirang langkung yén antuk titiang ngaturang satua puniki, mangda lédang bapak-bapak tur ibu-ibu ngampurayang déwék titiang, duaning titiang jatma belog. Inggih sané mangkin, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, lanturang sané molihang nomor 04, durus. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané katiba ring déwék titiang, wastan titiang Luh Putu Pujayani, wakil saking Banjar Tengah, Désa Dawan Kelod. Titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Nah, ada koné katuturan satua I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedeng sayuban di betén punyan kayuné gedé. Saget dingeh I Kekua nyesel déwék. Aduh, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah-amahan. Yén makelo kéné, sing buungan déwéké lakar énggal mati. I Lutung maekin tongosé ento. Tepukina I Kekua berag angkin mirib sajan tuna amah-amahan. Wéh, Kekua, suud amonto maselselan, ené awaké nepuk tongos melah ditu di dauh tukad cingcingé ada pondok. Pondoké ento gelah I Kaki Prodong. Di sisin pondoké liu ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan kemu. Jani biuné makejang suba pada wayah, miribang makejang suba pada nasak. Lega atiné I Kekua ningeh satuan I Lutung. Ilang sedokné I Kekua. Aduh, Lutung, kéngkénang kemu sawiréh tukad cingcingé linggah, pondoké ento ejoh, sinah kéweh iraga lakar ngliwat. Masaut I Lutung, "Béh, belog iba Kekua, kadén iba duang nglangi. Yén tuah iba sakti, gandong awaké ngliwatin tukad cingcingé. Teked ditu, awaké menék punyan biuné, iba ngoyong di bongkélné. Lamun maan biu tetelu, iba abesik awaké dadua." Nah, gelisang satua énggal. Majalan I Kekua ajak dadua ngliwatin tukad cingcingé. Énggal koné neked di sisin tukad cingcingé. I Lutung majalan adéng-adéng. Nah, ditu ia ninggalin pondok. Pondok I Kaki Prodong. Lantas I Lutung tulah-tulih ngiwasang pondok I Kaki Prodong. Kekadén pondoké ento suung, I Lutung ngénggalang menék ka punyan biuné. Laut ngalap biu emas ané suba nasak dadua, peluta lantas amaha. I Kekua entungina kulit-kulitné, kepul maan kulitné dogén. Sedeng I Teha ilutung ngamah biu mas ané nasak di puya. Lantas teka I Kaki Prodong ngaba tumbak lanying. Tur ngomong kéné, "Béh, I Kekua ilutung ngamah biuné. Jani ba lakar kematian." I Kekua mengkeb di betén bongkol biuné. Ilutung sedeng I Teha ngamah biu nasak. Ia tusing tau tekén taketiné bayi. Lantas sedeng I Teha ngamah biu nasak di puya, teka I Kaki Prodong majalan adéng-adéng ngintip ilutung. Lantas ditu ilutung katumbak tekén I Kaki Prodong. Maglebug ilutung ka tanahé, lantas mati. Nah, ditu tatada banten ilutung kapondok I Kaki Prodong. Nah, kéto suba puaran anaké demen mamaling, tur demen nguluk-nguluk timpal, sinah ia lakar nemu karmané. Inggih, wantah asapunika satuan ilutung tekén I Kekua, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, nunas tepuk tangan olih agusan. Sampun telas menawi kemudian telas. Nggih, rahajeng aturang titiang makasami sampun polih juara. Sakéwanten jantos malih jebos sapasira sané ngolihang juara 1, 2, 3, dan 4. Nggih, matur suksma. terletak di Desa Dawan Kelod, sebuah desa yang terletak di wilayah Kecamatan Dawan, Kabupaten Klungkung, Provinsi Bali. Desa Dawan Kelod memiliki luas 430 hektar dengan jumlah penduduk sekitar 2.750 jiwa. Desa Dawan Kelod juga berbatasan dengan wilayah desa lain, yaitu di sebelah utara Desa Dawan Kaler, di sebelah timur Desa Pesinggahan, di sebelah selatan Desa Kusamba, dan di sebelah barat Desa Gunaksa. Secara administrasi, Desa Dawan Kelod terdiri dari empat banjar dinas dan lima banjar adat. Sarana pendidikan yang ada di Desa Dawan Kelod terdiri dari satu buah TK dan PAUD, dua buah SD, dan satu buah SMP negeri. Dalam usaha untuk meningkatkan kualitas dan prestasi sekolah harus diimbangi dengan penyediaan sarana dan prasarana yang memadai, sehingga apa yang menjadi tujuan pendidikan bisa tercapai sesuai dengan harapan. Tidak hanya pendidikan, Desa Dawan Kelod juga memperhatikan para kaum lansia. Dalam sektor ekonomi, wilayah Dawan Kelod juga memiliki beberapa sarana pendukung, seperti pasar desa, koperasi berbadan hukum, koperasi unit desa, lembaga perkreditan desa, dan sejumlah kelompok simpan pinjam. Dalam sektor usaha kecil dan menengah, Desa Dawan Kelod memiliki sejumlah produk unggulan seperti jajanan matahari, sengait, gula merah, dan tuak. Berbagai usaha kecil dan diharap dapat memajukan ekonomi warga secara mandiri. Masyarakat Dawan Kelod juga aktif dalam berbagai kegiatan upacara keagamaan dan pelestarian seni budaya Bali. terletakang di Desa Dawan Kelod, sebuah desa yang terletak di wilayah Kecamatan Dawan, Kabupaten Klungkung, Provinsi Bali. Desa Dawan Kelod memiliki luas 430 hektar dengan jumlah penduduk sekitar 2.750 jiwa. Desa Dawan Kelod juga berbatasan dengan wilayah desa lain, yaitu di sebelah utara Desa Dawan Kaler, di sebelah timur Desa Pesinggahan, di sebelah selatan Desa Kusamba, dan di sebelah barat Desa Gunaksa. Secara administrasi, Desa Dawan Kelod terdiri dari empat banjar dinas dan lima banjar adat. Sarana pendidikan yang ada di Desa Dawan Kelod terdiri dari satu buah TK dan PAUD, dua buah SD, dan satu buah SMP negeri. Dalam usaha untuk meningkatkan kualitas dan prestasi sekolah harus diimbangi dengan penyediaan sarana dan prasarana yang memadai, sehingga apa yang menjadi tujuan pendidikan bisa tercapai sesuai dengan harapan. Tidak hanya pendidikan, Desa Dawan Kelod juga memperhatikan para kaum lansia. Dalam sektor ekonomi, wilayah Dawan Kelod juga memiliki beberapa sarana pendukung, seperti pasar desa, koperasi berbadan hukum, koperasi unit desa, lembaga perkreditan desa, dan sejumlah kelompok simpan pinjam. Dalam sektor usaha kecil dan menengah, Desa Dawan Kelod memiliki sejumlah produk unggulan seperti jajanan matahari, sengait, gula merah, dan tuak. Berbagai usaha kecil dan menengah di Desa Dawan Kelod diharap dapat memajukan ekonomi warga secara mandiri. Masyarakat Dawan Kelod juga aktif dalam berbagai kegiatan upacara keagamaan dan pelestarian seni budaya Bali. datang di Desa Dawan Kelod, sebuah desa yang terletak di wilayah Kecamatan Dawan, Kabupaten Klungkung, Provinsi Bali. Desa Dawan Kelod memiliki luas 430 hektar dengan jumlah penduduk sekitar 2.750 jiwa. Desa Dawan Kelod juga berbatasan dengan wilayah desa lain, yaitu di sebelah utara Desa Dawan Kaler, di sebelah timur Desa Pesinggahan, di sebelah selatan Desa Kusamba, dan di sebelah barat Desa Gunaksa. Secara administrasi, Desa Dawan Kelod terdiri dari empat banjar dinas dan lima banjar adat. Sarana pendidikan yang ada di Desa Dawan Kelod terdiri dari satu buah TK dan PAUD, dua buah SD, dan satu buah SMP negeri. Dalam usaha untuk meningkatkan kualitas dan prestasi sekolah harus diimbangi dengan penyediaan sarana dan prasarana yang memadai, sehingga apa yang menjadi tujuan pendidikan bisa tercapai sesuai dengan harapan. Tidak hanya pendidikan, Desa Dawan Kelod juga memperhatikan para kaum lansia. Dalam sektor ekonomi, wilayah Dawan Kelod juga memiliki beberapa sarana pendukung, seperti pasar desa, koperasi berbadan hukum, koperasi unit desa, lembaga perkreditan desa, dan sejumlah kelompok simpan pinjam. Dalam sektor usaha kecil dan menengah, Desa Dawan Kelod memiliki sejumlah produk unggulan seperti jajanan matahari, sengait, gula merah, dan tuak. Berbagai usaha kecil dan menengah di Desa Dawan Kelod diharap dapat memajukan ekonomi warga secara mandiri. Nunas uratiannyané, inggih para atiti miwah pamireng sami sané wangiang titiang, sané mangkin lanturang titiang parikrama selanturnyané inggih punika atur pining saking angga panuréksa inggih Jayanti Wimbakara Bulan Basa Bali, Désa Dawan Kelod warsa 2022. Sané kapertama, atur pining saking panuréksa Wimbakara Nyurat Aksara Bali, inggih galah katur. Ini jamaah sih undangan ini. Di satu di kampung ya. Ada anak makin. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangenter baos antuk galah sané katiba ring titiang. Sadurung lantur atur titiang, lugrayang titiang aturang pangastumpara angayubagia. Om Swastiastu. Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod sané dahat puspitayang titiang, para staf miwah kaur Désa Dawan Kelod sané wangiang titiang, punika taler palungguh sami sané nénten prasida antuk titiang ngarsa siki kalih sané wangiang titiang, nénten katingal taler para pamilet wimbakara ring sajeroning wimbakara Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod sané tresna sihin titiang. Sadurung lantur atur titiang, lugrayang titiang puniki nguningayang titiang dados tim panuréksa ring sajeroning wimbakara nyurat aksara Bali, kasarengin antuk sawitran titiang Ida Ayu Widyastiti, iwau sampun nuréksain pakaryan alit-alité ring sajeroning nyurat aksara Bali. Iwau panggih titiang sareng sawitran titiang pakaryan alit-alité sampun becik. Duaning niki wimbakara, pastika titiang puniki ngrereh sané pinih becik nénten. Dadosné wénten, napi wastané, bantang utawi uger-uger anggén titiang sareng sawitran titiang rikalaning nuréksain pakaryan alit-alité. Sané kapertama pinaka bantang titiang rikalaning nuréksain pakaryan alit-alité inggih punika wangun kakuub sesuratan utawi bentuk sesuratan. Nika pateh inagamayang titiang kadi anak lanang utawi istri, yéning sampun becik punika penampilannyané, pastika sang sané manggihin punika pacang kayun untuk makenalan. Ring aksara Bali taler paring asapunika, yéning sampun becik punika sesuratannyané, pastika sang sané manggihin punika pacang angob. tur maning kayun jagi ngwacén, kénten. Punika mawinan bentuk sané kapertama. Bentuk sané sapunapi kamanahang iriki? Bentuknyané nika mangda buleh, nénten kotak-kotak, mangda lemuh, ten cekaku. Nika sané kapertama. Sané kaping dua, sané kaping kalih nika komposisi. Komposisi nika, suratan nika mangda sejajar, nénten wénten sané ageng, taler nénten wénten sané alit, mangda serasi nika, mangda becik kacingak suratan nika. Sané nika ngeninin indik wangun. Sané kaping kalih, pinaka bantang titiang sareng sawitran titiang puniki wantah pasang aksara utawi ketepatan ejaan. Iwau panggihin titiang ngeninin indik sané punika sané, napi wastané sané durung tatas nika ngeninin indik pangangge tengenan. Pangangge tengenan nika akéh sané iwang. Alit-alité uning pangangge tengenan? Uning, napi nika? Hah? Nggih, jejeg, bicak, surang, liwat. Nggih, adeg-adeg. Nggih, iwau wénten rikalané nganggén jejeg nika Gunung Batur. Wénten kruna Gunung Batur. Nyurat Gunung Batur nika ampunang nganggén tengenan majalan nika. Gunung kagantungan antuk Batur. B nika. Iwang nika. Duaning nika kalih kruna, gunung miwah batur. Gunung nika ampun kruna nika. Nika dados nganggén jejeg. Ampunang nganggén eng nika malih kagantungan ba, nika iwang. Nggih. Yéning nyurat satu kruna, kruna nika kadi mangda. Nika wau nganggén eng nika kagantungan antuk da, ampunang nganggén jejeg nika, karena nika satu kata. Nika ngeninin indik pangangge tengenan jejeg. Malih kalih, nomor kalih nika ngeninin indik pangangge tengenan surang. Nika wénten kruna lakar mati. Lakar mati. Nika wénten kruna lakar, nika dados nganggén surang. Nggih, ampunang R nika kagantungan antuk ma, nika iwang taler. Nika karena mawinan nika nengen, nika dados nganggén surang. Sané kaping tiga nika tengenan bisah katimpalin olih. Katimpalin olih. Katimpalin nika ampunang langsung adeg-adeg nganggén nika. Duaning nika kruna lengkara nika katimpalin sama antuk olih nika lengkara. Yéning napi wastané yéning katimpalin nika madaging koma utawi titik, wau nika dados nganggén adeg-adeg. Nggih, yéning ring tengahing lengkara nika nénten dados nganggén adeg-adeg. Nah, ring sajeroning nyurat olih nika sampunang nganggén ha sarga madaging adeg-adeg. Duaning nika ampun olih nika nak bisah nika nggih. Ha nika di belakang nganggén bisah. Nika ngeninin pangangge tengenan. Taler wau wénten ngeninin lelenga miwah rerepa. Yéning wénten le nika nénten dados mapepet. Patut kagentosin antuk lelenga. Wénten kruna taler, taler nika le nih, ampunang le, taler nika salah. Taler nika nganggén pepet. Nénten nganggén pepet, nika nganggén lelenga. Sampunang nganggén talén, taler. Nika yén nganggén taler, talén, taler, nggih. Nah, ring sajeroning nganggé rerepa nika wénten kruna sareng. Sareng nika ampunang nganggén pepet. Nggih. Re nika kagentosin antuk rerepa. Nika ngeninin indik pasang aksara. Sané kaping tiga, kabénten inggih punika ngeninin indik kerapian kalaning nyurat nika. Wau sami sampun rapi, wénten taler nénten wénten garisan nika dadosné nénten rapi ring garis-garisnya nika ring pinggir nggih. Pungkuran yén wénten lomba nika garis pinggir dumun dagingin ring, napi wastané ring pinggir-pinggir nika, nanging ampunang cedekang nika mangda dangan antuk ngapus urusan nyurat nika. Nah, ring sajeroning sané kaping untat, kabénten inggih punika ketuntasan. Katuntasan soal nika lumayan akéh nika, dadosnyané wénten beberapa sané sampun puput, wénten sané durung. Yéning pungkuran, tunas titiang, mangkin titiang majeng ring tim panitia, ring pro sekretariat, mangda nincapang api wastané menambah malih galahnyané nika. Duaning niki 1 jam nénten muat, nénten pas duaning soalnya nika akéh. Nggih, wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang. Sané mangkin titiang jagi uningayang titiang, sapasira sané molihang jayanti. Titiang uningayang dumun kategori putri dumun nggih, kategori putri. Sané pinaka Jayanti Harapan, pinaka Jayanti Harapan nggih, kapolihang olih nomor undi 2. Nilainyané 700. Aturang titiang pinaka Jayanti kaping tiga, antuk gegoban nilai 778, polihang olih nomor 4. Lanturang titiang, pinaka Jayanti kaping kalih, antuk gegoban nilai 828, punika kapolihang olih nomor undi 1. Niki pinaka Jayanti kapertama, utawi juara 1, antuk gegoban nilai 885, kapolihang olih nomor undi 3, otomatis nggih, bareng niki sareng papat. Sami sampun polih Jayanti. Inggih rahajeng aturang titiang, majeng ring sané sampun molihang Jayanti, sampunang daler-daler mlajahang angga, duaning niki pinaka genah pinaka murdiang basa aksara miwah sastra Bali. Sané mangkin uningayang titiang kategori putra nggih. Pinaka Jayanti Harapan nika kapolihang olih nomor undi 2, antuk nilai 726. Pinaka Jayanti kaping tiga utawi juara 3, antuk gegoban nilai 756, nika kapolihang olih nomor undi, ya, nomor undinya, nomor undi 1. Pinaka Jayanti kaping kalih utawi nomor 2, juara 2, niki antuk gegoban nilai 772, kapolihang olih nomor undi 3. Niki otomatis juara 1 kapolihang olih nomor undi 04. Antuk gegoban nilai 792. Inggih, wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang, kirang langkung antuk titiang matur, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, titiang nunas majeng ring Manggala Kesra, utawi sané ngangganin, mangdané nyerahang pramana patra lan piala. Punika taler kasarengin olih perwakilan saking Bendesa Adat Dawan, sané kaangganin olih Dané Klian Banjar Adat Pandu. Jadi, bisa Mas manggil Ibu saking desa, ada Ibu, kemudian ada Bapak di sana. Jadi, kita ambil foto dulu gitu. Nggih, sampun dados mawali malih. Inggih punika atur juning saking angga panuréksa wimbakara ngwacén aksara Bali tingkat SMP. Inggih, galah katur. Suksma atur galah sané katiba ring titiang. Sadurung lantur budaya, titiang aturang pangaksungkara, Om Swastiastu. Kaping ajeng, Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod sané mustikayang titiang. Sapunika taler Manggala Setra Kabupaten Klungkung sané mustikayang titiang. Lantur Ketua BPD Désa Dawan Kelod sané mustikayang titiang. Majeng Ibu Putri PKK Désa Dawan Kelod, sampun rauh ngiring puniki. Taler Manggala Bendésa Désa Adat Dawan, utawi sané ngangganin, sané kusumayang titiang, nénten lali taler majeng para atiti sami sané sampun ledang rauh ngarengin parikrama wimbakara sané magenah ring Désa Dawan Kelod puniki. Nénten lali taler sané tresna titiang majeng pamilet wimbakara sajeroning nyurat, ngwacén miwah masatua Bali ring Désa Dawan Kelod puniki. Titiang ngangganin panuréksa ngwacén aksara Bali pantarané sekaa truna puniki kasarengin olih semeton titiang, inggih punika Ni Komang Subianti, sané nuréksain alit-alit duéné sané nyarengin wimbakara ngwacén aksara Bali. Wénten makudang-kudang sané katuréksain ring sajeroning wimbakara ngwacén aksara Bali punika. Sadurungnyané nunas aplaus dumun majeng alit-alit dué, nggih. Duaning sampun ledang nyarengin, nggih, wénten lanang lan istri, sané sampun ledang nyarengin wimbakara ngwacén aksara Bali ring Désa Dawan Kelod puniki. Sané katureksain sareng semeton titiang, inggih punika sané kapertama, indik keutuhan bacaan. Nggih, maksud sadurung alit-alité ngwacén punika, alit-alité kaisin galah, gitu, nggih, kaisin galah ngresepang utawi nyingakin dumun, nggih, aksara-aksarané punika. Kénten. Uratiang dumun, nggih, cingak aksara punika, élingang sampunang lali, kénten, nggih. Rikalaning ngwacén. Nah, nika wénten kalih naskah nika nggih sané kawacén. Sané kapertama inggih punika Mapag Toya sareng Léak Tukad. Nah, puniki alit-alit sané ngwacén puniki mangda nyelehin dumun. Nggih. Sané ten rumasa taléng, sané masuara e, taler sané masuara e, pepet puniki. Nggih, puniki wénten kapanggihin sané semeton titiang. Wénten sané ngwacén Lényak Tukad. Nah, kadi punika. Nggih, kéwanten sané patut kawacén nika Léak Tukad. Nika nggih, nika mangda karesepang dumun. Nggih, aksara duéné, aksara ya utawi nya. Nggih, nika alit-alit. Taler panganggé-panganggényané, nggih. Binayang bisah sareng taléng. Nggih. Nika murda naskahnyané Mapag Toya. Kénten. Kéwanten sané kawacén majeng pamileté Mapah Toya. Nggih. Rikalaning wénten sané katureksa indik menyimak nika naler, akénan titiang naler, napi murdané puniki Mapah Toya. Nggih, sampun. Nggih, kadi nika. Nah, nika mangda kauratiang nggih, indik aksara. Taler sampunang kaclokcak. Nika wénten aksara suara nika ukara. Nggih, wénten suara ukara punika masuara u, wénten ring kruna upacara. Nika sampunang kacosina, wénten nggih. Nggih. Sampunang nénten kawacén pacara, nénten kawacén, wénten uli calangu, wénten. Nah, nika nggih. Ketepatan baca. Nah, kadi punika sané wau uningayang titiang. Nggih, ketepatan baca. Punika naler gantungan, punika mangda kauratiang nggih. Rikalaning ngwacén cenik kelih. Nah, wénten aksara sané nengen, aksara cenik punika ring kruna cenik. Gantungin antuk na punika, ampura, antuk ka, kéwanten alit-alité ngwacén cenik nalih. Kénten nggih. Nah, patut nika cenik kelih. Kénten. Itu wacanannya. Ini intonasi wacana, itu nggih, intonasi punika yang dados tunas, kemudian pamilet wimbakara ngwacén. Rikalaning kadi masatua naler, nggih, rikalaning ngwacén, rikalaning punika. Kadi anak masatua naler, nggih, wénten intonasi, nggih, rikalaning mati, nggih, wénten carik siki, nggih, terus tanda tanya. Ampura, tanda koma, gitu. Nggih. Carik kaping kalih, carik kalih, gitu, tanda titik, gitu. Nah, niku mangda kauratiang, nggih. Oke, puniki mengenai sané sisa, nggih. Sekadi contoh naler, sengain, gitu. Duaning itu nganggé lelenga, gitu, nggih. Sané patut lelenga punika kawacén nge, tadi itu, nggih. Sengain punika kawacén, kawacén sané patut selehin, tadi itu, kawacén. Nika malih alit-alit nggih, mangda kauratiang malih rikalaning ngwacén, nyarengin wimbakara ngwacén aksara Bali punika. Niki penampilan sami sampun nganutin indik uger-uger, nggih, mabusana, sampun becik. Niki indik kemampuan membaca, tadi itu, tadi aturin titiang wau, nggih. Wénten sané ngwacén léak di tukad. Wénten itu aksara di, nggih. Wacén léak di tukad. Wacanné sing patut nika léak tukad. Punika. Wénten taler kruna wilangan, taler lis, nunas taler lis sami, mangda kauratian, wénten angka 2019. Jadi, itu polih titiang catet sareng alit dué, napi basa Baliné, kruna wilangané 2019 puniki. Makanya maosang 2019. Nggih, terus. Dan patut kalih kali sia welas. Nggih, lanturang titiang. Sané mangkin ring sakira sané molihang jayanti ring sajeroning wimbakara wacén aksara Bali pantarané dua kruna puniki. Sami sabihan titiang sané kapertama ring pantarané Sekar Truni, nggih. Sekar Truni. Sané pinaka jayanti pangapti utawi harapan satu, nika kapolihang olih nomor undi 01. Antuk bebogan nilai 720. Rahajeng. Durus rahajeng. Lanturang titiang, sané pinaka jayanti kaping tiga. Antuk gebogan nilai 727. Nika kapolihang olih nomor undi 02. Durus rahajeng. Sané molihang jayanti kapertama. Nggih. Duaning riki sami pamilet duéné lanang papat, istri lanang papat. Nggih, putra putri lanang sami menawi niki 793. Punika sané molihang nomor undi 04. Nggih, rahajeng jayanti kapertama. Sané pinaka jayanti kaping kalih, sampun sios. Nggih, nomor undi 3. Antuk gebogan nilai 750. Pun, lanturang titiang malih sané Sekar Truni, sampun Sekar Truna puniki. Nggih. Sané pinaka pangapti, sané molihang pangapti, harapan satu, inggih punika antuk gebogan nilai 716. Nomor undi 03. Nggih. Durus rahajeng. Lantur, sané pinaka jayanti kaping tiga. Antuk gebogan nilai 733. Nika kapolihang olih nomor undi 01. Durus rahajeng. Sané pinaka jayanti kapertama. Antuk gebogan nilai 793. Antuk nomor undi 04. Nggih. Sané pinaka jayanti kaping kalih, antuk jejos nomor undi 02. Nggih. Antuk gebogan nilai 757. Inggih, rahajeng, rahajeng para jayanti sami, duaning niki nénten wénten sané nénten molihang jayanti, rahajeng, rahajeng para jayanti sami. Inggih, wantah punika sané prasida atur uningan titiang, rahajeng, rikala titiang nyarengin perkara puniki, mangkin panuréksa, menawi wénten atur-atur titiang sané munggah ring atur Ratu Ida Dané sareng sami, titiang matur banget agung pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, titiang nunas majeng ring Bapak Ketua BPD, punika naler sareng olih Ibu Ketua Tipografi Kata Désa Dawan Kelod, mangdane nyucranang piala naler pramana patra. Inggih, jurusan. Inggih, selanturnyane inggih punika atur piuning saking angga panureksa masatua Bali Krama Istri utawi ibu-ibu PKK. Galah katur, durus. Om Swastiastu. Bapak Bekel, sami titiang, Bapak Ketua BPD, staf sami, taler para uleman sami sane ninggal siki tiang satu siki sane wangi titiang. Ring galah kadi mangkin, wilayah titiang pacang nguningayang sang sapasira sane pinaka jayanti ring sajeroning wimbakara nyatua Bali. Sakéwanten makasami sampun olih juara. Rahajeng nunas tepuk tangan aja. Nah. Ring sajeroning titiang nitenin nureksain para krama istri utawi PKK dué masatua Bali, makasami sampun becik pisan. Sakéwanten wénten sané anggén titiang dasar, sané anggén titiang bantang ring sajeroning titiang nureksain. Mangda sida titiang molihang jayanti satu, dua, tiga, dua. Sadurung nglantur, uningayang titiang riin, kawéntenan satua punika wantah tradisi lisan sané sampun katami saking riin, punika wantah sané pinaka kaanggén sarana utawi piranti duké riin, rikala pacang nyirepang alit, rikala pacang nugdugpang anak alit. Nah, mawanan sangkaning punika, kawéntenan raris wimbakara punika nénten sios wantah menggali kembali kawéntenan tradisi lisan punika. Duaning puniki lomba, majanten sampun wénten teknis utawi kriteria-kriteria sané kaanggé. Nah, uningayang titiang riin, sané pinaka juknis puniki manut saking provinsi, kawéntenan pamargi wimbakara masatua punika ranahnya i mémé sareng i pianak. Punika ranah ri sajeroning wimbakara utawi lomba masatua Bali. Nah, dadosné ibu-ibu punika utawi krama istri mengkemas sapunapi antuk mangdané rikalaning ibu-ibu masatua punika prasida naut, napi wastané, prasida membangkitkan semangat anak-anak, pang nyak alit-alité mirengang ibu masatua. Nah, sapunapi carané punika sané patut dikonsepkan, diselipkan di dalam. Mungguing pamargi wimbakara satua puniki masiosan pisan sareng pidarta, dharma wacana, pangénter baos utawi ugrawakya, mabinayan pisan. Duaning puniki satua berkaitan dengan anak-anak, punika sepatutnyané nganggén basa kepara utawi basa biasa. Karena puniki ranahnya ibu sareng anak-anak. Kenapa menggunakan bahasa kepara utawi bahasa biasa? Punika mangda mudah dimengerti oleh anak-anak, mudah dipahami oleh anak-anak. Masiosan sareng ring dharma wacana punika nganggén bahasa halus. Nah, contoh titiang. Sapunapi carané iraga mangda prasida bertimbal balik dengan anak-anak, anak-anak mau mendengarkan kita, kita mampu menyampaikan apa yang mau kita sampaikan. Contohnya, di pamahbah satua pertama. Sapunapi carané iraga mengkemas pang alit-alité nyak mirengang iraga masatua. Contoh, Om Swastiastu. Oh, adi sing ada masaut, Om Swastiastu. Nah, apang kéto, jani cerik-cerik ajak makejang, pirengang malu satuan méméné. Duh, ané di bucu, jang malu apiné sing dadi mapaliang. Nih. Kering pamahbah. Sios, kadi wau kantun wénten nganggén pamahbah. Ida dané sané dahat wangiang titiang. Rahasiané bagaimana titiang kadi mangkin. Nika ranahnya sios. Yén ring satua punika nganggé basa kepara. Duaning daging satuané punika taler samian nganggé basa kepara utawi basa biasa. Mangda nénten basa alus masambung sareng basa biasa. Terkecuali di dalam alur cerita punika madaging sor singgih basa, patut nganggén sor singgih basa. Contoh, rikalaning I Cangak dados pedanda baka sareng I Bé, rikala punika wau nganggén sor singgih basa. Sapunapi I Bé matur ring pedanda baka, kénkén I pedanda baka nyatua tekén I Bé, nika wau nganggé sor singgih basa. Mangda nénten baur kadi wau wénten sané kantun nganggén basa alus, punika ipun teka nika sampun macampur, wénten basa alus, wénten basa kepara. Sampun kénten masadu ajeng sareng semeton ulam. Yén ulam kan wénten semeton, ngajak nyamané gitu. Nah, nika fungsi sor singgih basa. Nika ring pamahbah. Sampun kénten ring isi. Ri sajeroning pacang nyatua, sampunang menghafal satua. Pahami satua nika, susun dengan kata-kata sendiri, dengan menggunakan bahasa kepara. Yén sampun dipahami satuan nika, secara spontanitas akan memunculkan karakter itu sendiri sesuai dengan karakter yang ibu-ibu miliki. Karakter ibu-ibu yang nénten prasida menirukan, asapunika taler sebaliknya. Karakter itu sudah dimiliki pada masing-masing individu, pada masing-masing orang itu yang masuk. Pada kadi karakter gedeg, mungkin gedeg ibu beda sareng gedeg titiang. Itu contohnya. Makanya satua punika harus dipahami. Yén sampun dipahami, diuraikan secara sendiri, otomatis mimik penokohan tokoh punika akan muncul dengan sendirinya. Oke. Sampun kénten, nglantur ring daging utawi isi satua, durung wénten sané mampu mengimprovisasikan tema yang terkandung di dalam kegiatan kadi mangkin. Nah, sapunapi carané mengimprovisasikan? Duaning kadi wau satua punika sami sampun satua sané berkaitan dengan alam dan binatang utawi tantri. Nah, critayang mangkin. Contoh, rikalané ibé ada di tlagané. Di sana sebenarnya kesempatan untuk menyelipkan pesan-pesan yang bisa disampaikan pada anak-anak sesuai dengan tema itu. Contohnya, nah, di tlagané ento yéh ning pesan. Cerik-cerik nawang, apa kiané makawanan buku itu? Dan misalnya, sawiréh tusing ada anak ngutang lu di tlagané utawi di tukadé. Nah, oh, yén ané makawanan cerik-cerik ajak makejang, tusing dadi ngutang lu di tukadé. Apang tusing cemel tukadé. Buina, yéh ento sing ada lén tuah ané pinaka urip sarwa tumbuhé ané ada dini. Jadi, begitu contoh. Nggih, lantur ring penutup mangkin. Ring penutup satua punika patut madaging kesimpulan utawi pesan yang bisa disampaikan kepada anak-anak. Nika satu. Sampun kénten teknik muputang satua, wénten pantun utawi yang lainnya, nika sebenarnya yang digunakan. Goak maling kuud, Klungkung Semarapura. Satua bawak suba suud, kirang langkung nunas ampura. Itu contohnya. Nénten perlu malih, inggih wantah kadi punika, satua sané uningayang titiang, apa sané ngatur, kurang atur parama santi. Nénten. Nika teknik muputang satua. Ambil atau buat pantun sendiri yang menarik. Oke. Nggih. Makasami sampun becik pisan, dumugi ja prasida nglantur, pungkuran sida malih nyarengin pamargi sané pateh kadi puniki. Inggih, uningayang titiang sang sané pinaka Jayanti. Puniki sané molihang nilai 810, punika juara 4 utawi harapan 1, nomor undi 03. Antuk gepokan nilai 820 puniki juara 3, nomor undi 01. Antuk gepokan nilai 840 puniki juara 2, nomor undi 0002. Juara 1 puniki antuk nilai 850, kemudian antuk nomor undi 04. Inggih, saja karena titiang ring sané sampun sida molihang pinaka Jayanti, dumugi sida nglantur pamargi kadi puniki. Inggih, wantah kadi punika sané sida uningayang titiang, majanten sampun rikala titiang mapangayah pangiring niki, Tunuluh anak titiang, titiang nénten lali nglungsur geng rena pangampura. Maka pamuput, puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma. Titiang nunas ngajeng ring Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod, mangdané nyugrahan piala taler pramana patra. Inggih, tulis. Nanti kami di bos, jadi kita ambil cuti. Ke panyutran pramana patra majeng ring angga panuréksa sinareng sami. Jemah majeng ring angga panuréksa sareng sami mangda munggah ring panggung. Inggih, dados sampun mawali dengan. Sampun kapitelohang prajayanti ring songsong wimbakara. Majeng rahajeng aturang titiang ring para pamilet sareng sami. Inggih ida dané para titi miwah uleman sané wangi titiang, rauh iriki titiang ngungkurang parikrama puniki. Maka kirang langkung atur titiang nyuwun geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Pamilet makasami, kita ingat mangda sampunang budal gumané, jadi kita ambil foto bersama niki ring panggung. Oke.